Solong. Parjolo ma ibotona simandokkon. Anggo on hamu do mangkatahon on, amang. Di Tuhanta. Jadi songon i do di ho lae dohot ho ito. Dison nuaeng jongjong hami ibotom. I ma pasahathon ulos si ganjang rambu asa pangidoannami tu Tuhan i. Sian anggiat nian sitorop pinompar ibotongku. Sada do ito pangidoannami, hami ibotom sude. Baen ma ito tading-tading ni kakakmi gabe borum hira tubum sandiri. Holan i do pangidoannami. Jadi horas ma ho ito na manjalo ulos on, horas hami na pasahathon, boti ma. Musik. Hulahulam dison. Na naeng pasahathon holong marhite paruloson tu ho. Las ma asi ma roha ni Tuhan. Di ganup ulos na huboan hami on, di ganup gorgana on, amang hela nang di ho ito maradu sude hamu pamoruonnami. Jalo saluhutna angka pangidoannami hulahulamuna. Rongkap gaga i, rongkap sarmatio ma on helangkon dohot borungkon. Tubuan lalang, tubuan singkoru dohot lupa batua, tubuan anak dohot boru nasida, donganta saur matua. Antong amang pandenami, dohot ma ho mangido tu Tuhanta marhite uning-uninganmi. Anggiat tu pasahat hami ulos di borunami dison dohot helanami. Dalan Debata ma mamasumasu parsaripeon ni borunami na imbaru dison. Sahat nasida matua sahat tu saur matua, gabe mamora jala marsangap. Baen damang ma sian i. Laengku do piga simatuamu martinodohon. Ndang dope ate. Diboto hamu do ompungta piga na martinodohon. Ndang dope. Jadi songon i ma laengku. Ia simatuam lima ma martinodohon. Dua nai ma na mangolu, sada ma i di Parencoran, sada di Batam. Ia ompungmu, ompungta na martinodohon onom ma. Tolu ma on mangaranto, tolu di bona pasogit. Jadi dison lae, huboan do ulos ni ompung pangaranto dohot uda siampudan na marsahit-sahit na tinggal di huta. Hulala tangkas do iboto hamu simatuamuna siampudan i na tinggal di huta. Alai lungun do rohangku laengku, ro hamu inna tu Parencoran. Nanggo didulu hamu inna simatuamuna i, ndang adong. Ulosna laengku dikirim do. Jadi sogot haduan molo ro laengku tu huta Parencoran, dulu hamu simatuamu laengku da, i ma siampudan simatuamu. Jadi ulosna hubuat dison lae. Sada ma ulos ni simatuam dison, dua ma ulos ni ompung. Molo ompung na lain nunga ipasahat nangkin ulosna da laengku da. Jadi tung songon i pe ulos na pinasahat ni ompung sian pangarantoan, songon i simatuamuna. Horas ma hamu, sai anggiat ma keluarga na bahagia hamu, keluargamuna tu pudian ni ari da laengku da. Songon i ma hata sian ahu, songon i nang hata sian ompungmuna dohot simatuamuna, boti ma. Jadi di Di Tuhanta, songon i ma ito suang songon i lae nami pandita. Ba mauliate ma di Tuhan i ala holong ni rohana i sude tiur dilehon sude angka mardame marlas ni roha. Dipatulus sangkapmuna marrongkap gabe marrongkap saur matua ma hamu dohot iboto nami on. Jadi tung dison pe hami mewakili manang hulahulamuna Pasaribu, boru, bere dohot ibebere na adong di huta on. On ma tarsongon on ma hami, laengku dohot ibotongku boru nami dison. Nian nangkining molo abang Ramli nangkining si mayor naeng ro hian do nangkining. Apala ompungmu do tahe si Ramli, abang Ramli, na i Kodim i. Kapeleri. Da, dipasahat tabina, pasahat ma tabingku amang inna. Sahat ma tabi ni bapak uda i tu hamu da. Songon i ma. Jadi songon i do diombas on amang. Sangkababa mungkin dohonon nami do hata na denggan tu hamu. Molo ni ngolu on, adong do piga-piga na naeng sigombarhonon nami marhite pardalanan ni ngolu hita siganup manisia. Holan sipata adong do on silas ni roha, adong juk ni roha. Alai di sudena i sian hatamuna angka panurirang i do i amang pandita manang lae, boi ma jo marlae hita. Ate. Ai sai somal do iba mandok amang pandita. Sahat ma na uli. Ndang adong na so tarpatupa Debata. Suang songon i ma diombas on, lumobi nang boru nami manang ibotongku ison. Pos roha, berangkat sian nol do sude jolma. Ndang adong tor angka satu, angka dua si Prabowo. Ndang adong i. Sian nol do sude da. Pos do roha nami. Jala hami pe hulahulam dison diombas on. Taluphon nami do, sareon nami do tangiang ni situan na torop, lumobi nang hami angka hulahulamu. Amba ni amanta pandita, asa dilehon Tuhan tu hamu, asa dapot na nilehon jumpang jalanmuna, asa dipadao Tuhan angka mara, dilehon Tuhan angka silas ni roha, asa Tondi ni Tuhan i manogunogu, mangiringiring, jala parrohahon hamu tu joloan ni ari on. Pos roham ito, ala hubege nangkining jamita i, songon na alang do tong, memang pagomoshon do i. Alai ingot hata ni hulahulam. Sian nol do sude jolma borhat. Asal ma dilehon ho ito roham manopang i ma amanta pandita on dalam pelayanan, dalam segala satu hal. Ba palambas roham songon angka ompunta na sijolojolo tubu i. I do. Ingkon adong ma di ho ito habengeton, habasaron. Hata Batak do i mandok ate amang pandita. Sahat ma angka na uli na denggan i. Ndang adong cemas ho disi. Adong do ama na manumpahi na uli, ingkon i denggan di hamu. Ba sai boi ma na amanta pandita on, nang ibotongku ison on leleng dison. Asa sanga hami sipata jo pajumpa. Ate amang pandita. Hami pe ro. Alana repot do amang pandita hubereng. Nang pe repot hami, ndang pola sala i. Boi do hulahula tong tuak tu toru, nangkok tu ginjang. Songon i do ito. Jadi dohonon nami ma umpasa, bintang na rumiris ninna, didok Purbatua. Maminta ma Amanta Debata tu jolo marhite ulaonta sadari on, sai tubu ma antong anak riris, borumuna pe torop, suang songon i ma donganmuna saur matua. Ima tutu, balintang ma gabe sumanda siadoan, arimuna ma antong gabe hu joloan ni ari on. Tumpahon ni Ompunta Debata. Jala huhut ma hamu masipaolooloan. Adong so hita, unang sai terlalu tegang. Oh, hata ni ulu. Pande nami. Ayo, gabe. Oh, asa baen damang ma, ala kebetulan gabungan do hami sian on, tentara gabungan. Sitolu sahundulan i, ala adong do hami parsiantar. Mauliate. Horas. Lima, andorang so tu hamu boru nami. Hamu inanta, jolo mandok hata do hamu, asa marende. Jolo. Jadi las ni roha. Di hamuna amang dohot inang suhut nami. Dison nuaeng amang ro do hami sian tonga-tonga ni hurianta i, i ma na mamboan silua na arga, i ma amang marhite hata ni Tuhanta, i ma na laho ende puji-pujian, tau hasangapon ma di goar ni Tuhanta na basa i. Jadi di amang dohot di pahompungku dison. Molo hupaihut-ihut do amang saleleng on, sadari on, angka hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni angka na marholong roha tu hita, lobi ma tu hamu amang da. Manjangkon ma amang parbadanonmuna, manjangkon ma nang partondionmuna. Sai disahaphon Tuhanta ma amang sude pangidoanta, hita angka na marhula na marboru. Basa ma Tuhanta na basa i, diampehon ma tanganna na marmulia i, tanganna na sangap i tu pamatang ni amang dohot inang dison. Jadi dison amang, unang be rupa ulos on bereng hamu damang, tung pangkorhonna ma. Tuhanta na basa i ma amang na mamasu-masu. Salpu ma angka na lungun, ro ma angka na jagar tu joloan ni ari on, sipanjang umur hita saluhutna, lumobi ma hamu da ompung da, digomgom hamu ma amang da sude angka hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni angka marholong ni roha tu hamu. Jadi tung songon i pe amang hata sian hami, las ma rohamuna, botima. Jolo manambai borhat hami laho manjalang hasuhuton dison, baen damang ma musik na hombar tusi. Undang lalang di artang portibi on, songon binoto marujung ngolu on, sai manantang tu ginjang tu sampulu, na manongtong hasonangan di ho. Togu gelleng di mananda harajaon ni Debata, rap ma ho laho mangguruhon hata ni Debata, singkop ma baen di ho. Magompar do moromoro, ai tutu Debata laho sumarihon ho. Undang lalang di artang portibi on, songon binoto marujung ngolu on, sai manantang tu ginjang tu sampulu, na manongtong hasonangan di ho. Horas. Jadi songon i ma. Gokhon do sipaimaon, joujou sialusan. Dison ro do hami saluhutna paribanmuna. Hita na marpariban ma nuaeng, marsiala ma i di naung tangkas apala di bagasan sadari on, di ari na uli di bulan na denggan on, manjalo pasupasu pardongansaripeon ma hamuna anggia sian Amanta Martua Debata marhitehite naposona. Jadi hupatandahon ma jo parjolo hami na mangkatai on, hami ma paribanmuna, tubu ni namborumuna, sada do namborumuna, i ma na marhuta tu Hutahaean. Hami ma i, au ma abang on dohot anggingku. Molo Situmorang tangkas do ditanda hamu lae nami ate. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di punguanta. Di na tangkas manjalo pasupasu pardongansaripeon hamuna anggi sian Amanta Martua Debata, marlas ni roha ma hita. Rumah tangga na pinasahat ni Amanta Martua Debata tu hamuna tu joloan ni ari on, sai rumah tangga na denggan, rumah tangga sitiruon, rumah tangga panutan di tongatonga ni keluarga, di tongatonga ni masyarakat, tarlumobi ma di jolo ni Tuhan i. Di naung tangkas manjalo pasupasu hamuna sian Amanta Martua Debata, asa marrongkap ma antong hamu songon tuak, marsibar songon ambalang, marrongkap gabe, marrongkap horas, tumpahon ni sahala ni amanta raja, inanta soripada, pasauton ni Amanta Martua Debata. Asa marurat ma antong hamu tu toru sibaen na gopas, mardangka tu ginjang sibaen na rogun, marjujungan ma antong hamu tu ginjang sibaen na tongam. Asa dohonon nami ma songon hata ni umpasa na mandok: Asa tubu ma inna singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak tubuan boru ma hamu anggia pariban tu joloan ni ari on, donganmuna gabe sahat tu na saur matua. Adong hata na mandok muse: Tubu ma ninna halosi di dolok ni Lumban Julu. Hami paribanmu do na mangulosi, Amanta Martua Debata do ianggo na mamasumasu. Sahat ma hamu anggia tu joloan ni ari on, sahat tu na saur matua. Di botari na lambok on, nunga tangkas diida ho hami bere hulahulam tulangmu sude. I ma di na mangkalashon parbagasonmu di bagasan sadari on. Di naung manjalo parbagason parsaripeon ho sian bagas joro i marhite naposo ni Tuhanta. Bere, peopn ma i di bagasan roham, asa gabe ina sitiruon ho, alai unang gabe inaina da bere. Godang do nuaeng bere, molo di jaman sonari on, godang nama holan inaina na boi, anggo inaina bere ndang boi. Jala di berengku si Tampubolon, ndang godang dohononku bere tu hamu. Alana hamuna molo hupaihutihut do sian na salpu, parjamita do hamu di tongatonga ni bagas joro i do hamuna, pangula disi do hamu. Jala pos do rohangku na gabe ama ho di berengkon. Molo dibege ho berengku do nangkin hata ni simatuam, tibu do on berengkon ndang adong simatoras na baoa. Na pos do rohangku na gabe ho ama di tongatonga ni berengkon. Ajarajaranmu on so tung gogo so arap tuson. Molo tung pe na sala pangkuling on tu ho, na pos do rohangku nengetnenget ajaranmu berengkon. Molo tung pe so tolap ho mangajari, nengetnenget paboa tu hami. Ndang tolap ahu tulang mangajari on beremon, ajari jo ahu jo laho mangajari hita di beremon nimmu da bere da. Jadi songon i do di hamu pamoruonnami, molo hami hulahulamuna torop so piga do di huta. Tangkas do bere, memang toho do nangkin huhatahon opat do apala tulangmu. So tung luruluru roham di dia do apala tulangki so tung nimmu da bere. Tangkas do diboto ho tulangmu nuaeng. Dua nai nama di huta i pe hurang sehat do bere. Sai anggiat ma di bininta ni ulaonta di bagasan sadari on, tung sehat nama angka tulangmi, boi hamu muse pajumpang bohi di tingki na i da bere da. Songon i do molo parulosan na huboan hami on. Molo on dalan pangidoannami do tu Amanta na martua Debata. Sai anggiat bininta ni ulaonta sadari on, dung hupasahat hami ulos holong on, anggiat nian disahaphon Tuhanta i angka pasupasuna i tu ho bere da. Sai anggiat nian songon torop ni rambu on, torop ni rambu ni ulos on, muse begeonnami torop ni pinomparmuna. Molo nilai ni ulos on bere, husangaja hami do na muramura on, asa muramura tu hamu ro angka rejeki, angka na dihirim ni rohamuna, asa muramura ro on tu joloan ni ari. Horas ma hamu saluhutna berenami, horas ma hami hulahulamuna. Ba boti ma, ditambai dongan hulahula. Rohangku nanggo mandokkon sandok hata tu berengkon. Di na ro bere niba na di ari Minggu i manggokkon tu jabu, nunga muli berem siampudan i ninna. Tu dia? Tu Siborongborong. Bah, jonok do hape. Alai dipaboa ma tu Sitapun na, mauliate ma ninna rohangku. Mansai las rohanami. Marhite di las ni rohanami bere, ro do hami tulangmuna mandapothon hamuna mangkalashon pesta pernikahanmuna di bagasan sadari on. Asa anggiat ma hamu keluarga na marbahagia tu joloan ni ari on. Asa pilopilo na jagar tu, bagot na marhalton na, bagot na madungdung tu pilopilo na jagar. Salpu ma angka na lungun, ro ma angka na jagar tu joloan ni ari on da bere da. Asa tio ma ninna aek di sumur, ganjang aek di bondar, gabe hamu siganjang umur, jala sitorop pinompar. Tubuan laklak, tubuan singkoru hamu tu joloan ni ari on. Tubuan anak, tubuan boru, donganmuna sarimatua. Asa na martumbur sihupi mandompakkon mata ni ari, tubu di hamu anak na uli, na bisuk jala na malo manuturi. Asa nirahut ma bulung riaria, nirahut bulung tobu. Tung tu dia pe berengku si Tampubolon marhuria, tongtong ma tiur dalan ni ngolu di hamuna. Horas hamuna saluhutna pamoruonnami. Horas ibotongku na sian Parinsoran. Tong do songon na didok ni ende i bere, margogo ijur bari do itongkon pasingkolahonku. Baen hamu bere, silas ni roha ni ibotongki asa anggiat tu ganjangna umurna tu joloan ni ari on. Di na mangulosi anak, mangulosi boru ma on di hamuna, rongkap mu gabe, rongkap mu saur matua ma tutu berengkon tu joloan ni ari on. Horas ma hamuna na pajongjongkon sada rumah tangga apala di tingki on. Horas dohot hami hulahulamuna apala saluhutna, ba boti ma. Tu namborungku. Nangkaning nga idokkon hatuaon be hatana. Au mansai las do rohangku namboru, holan isi sahat au nasogot di gareja on, intor dilului ho. Holan nda hubereng sian i, oh, pos do roha di namborungkon. Martarombo di hita disi, tangkas do dipaboa ho, ho nomor 14, hami nomor 15. Marhitehon i ma, pintor hupaboa do nangkaning torop do hami dison. Adong do beberapa KK. Ra boi dohononku marhite tonam na pinasahat ni amang pandita, huulahon do i. Nasa tolap gogongku hupatupa jala hupasahat do nang tonam i. Anggiat ma marhite partingkian on, manang na boha pe annon boanboannami, songon hite ni las ni rohanami hombar di boaboam. Asa gokhon do sipaimaon joujou do na saluhutna mangkalashon dohot manangiangkon tu Amanta Martua Debata di pesta pamasumasuon ni amang pandita dohot inang dison. Jadi panjang ma umurmu, atik beha laho ho manang na tu dia, intor lului ma ison marga Sianturi, ndang na pola hapugan ho di silangit on. I ma jo taringot tu ho namboru. Di amang pandita, lumobi ma nang di inang boru Pasaribu. Rap boi dohonon, selama dung dison inang, dung mulai sai dipatandahon amang pandita marminggu dison, mansai las do roha. Di sude i angka na pinandohan ni dongan i, hukutip sian angka bahasa-bahasa, sude mangkorhon tu na uli dohot angka las ni roha do. Alai marhite partingkian on di amang pandita dohot inang, boi dohononku, ndang harupas dope ra ditanda amang pandita sude nasa marga Sianturi na adong di huria HKBP Sipintupintu. Marhite i ma lumobi ma nang di inang boru Pasaribu. Ala nunga tapatupa angka partangiangan di tongatonga ni hurianta, i na rohangku, boi ma annon laos disi tumangkas tandaon ni inang boru Pasaribu. Boasa barani au mandok songon i, ala huboto do sian marga Sianturi do au ro. Satonga nuaeng badan i mudar ni Pasaribu, satonga nai mudar ni Sianturi. Alai marhite las ni rohanami ma di bagasan partingkian on hami mangido tu Amanta na martua Debata, anggiat ma dipasupasu Debata ma nang parsaripeonmuna, dipasupasu Debata ma naung na tasangkapi di bagasan partingkian on, nunga ris songon na manabur, jojor songon na manuan, manangiangkon, mangidohon tu Amanta na martua Debata, anggiat tu angka ari na ro gabe rumah tangga na berbahagia. Anggiat ma basa ma Tuhanta i pasahathon pasupasuna i tu beremuna on. Jadi songon i ma di hamu amang parmusik nami. Ala naeng laho borhat nama hami di na laho manombanomba hulahula nami. Baen hamu ma jo gondangna Di Pardalanan Jesus di Ngolungku. Baen damang ma sadia. Tehon na binahen ni pamoruonta, hupasahat hami ma tu hamu, dongan hulahula. Na dohonon di hamuna apala saluhutna, boru nami, di lae, di ito, di bere, di boru nami, nang dohot angka pahompu. Angka ito, angka bere, las rohangku, hami apala saluhutna hulahulamuna, i ma di pangolionmuna tu hami hulahulamuna, i ma di ombas on. Anggiat ma tutu, tu ari na marurut on, angka ito, angka berengku, dilean Tuhan ma tutu di hamuna parjolo hahorason, nang dohot angka pansarian. Se tu pariban ni ibotonami. Kamenna togutogu ni lombu. Atur hatiti ma togutogu ni horbo. Nangnang ma ho saur matua laengku dohot ibotongku. Pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na parpudi. Emma tutu. Hipas ma sude angka berengku, manang di dia pe nasida maringan. Lumobi di ho borungku. Martangiang do di jabu. Asa gabe hamu na dua sahat tu na saur matua. Jala jamita ni amanta inang pandita nangkiningan, laos i do dohononku. Asa bahagia hamuna, rap ma hamu mangido tu Debata. Rap ma hamu mangalului tu Debata. Rap hamu manuktuki tu Debata. Di sada tahi hamuna, di sada tangiang hamu tonga-tonga rumah tanggamuna. Lumobi ho borungku. Papitu ho ma borungku naung dialap berengku. Gabe keluarga ni pandita ma ho boru. Martangiang ho, ingkon tiruan do ho. Unang godang hata di huria ito da, da boru da. Sedikit berbicara, banyak berbuat. Poso dope ho, ndang mungkin tiruan ho. Alai molo nenget-nenget ho ito, molo serep ho, boi do ho tiruan. Antong, sian hami sude tulangmu, sian hami sude natuatuam borungku. Di sada tangiang, martinangi ma Debata. Gabe keluarga saur matua ma hamuna tu joloan ni ari on. Amen. Antong. Amen. Molo songon nai ma annon ulos siganjang rambu. Tangiangnami ma i. Asi ma roha ni Tuhan Jesus. Sahat ma pasupasu tu hamuna. Pasupasu gabe keluarga bahagia. Sahat tu na saur matua. I ma hata sian tulang jala tangiang tu Debata. Sorang ma pasupasuna di tongatongamuna tu joloan ni ari on. Boti ma. Parmusiknami. Gabe, Bang, gabe. Na laho pasahathon ulos holong ma hami sian sudena horong hulahula ni hasuhuton. Baen damang ma. Santabi jo raja nami. Amang parmusiknami. Gabe, Bang, gabe. Baen damang ma jolo musikna Alang-alang Dairi. marsombasomba, manombanomba hamuna saluhutna angka damang dohot dainang. Ia on pe na malo nami, na laho borhat ma hami laho manombanomba sudena angka raja ni hulahula nami dison. Asa baen damang ma musikna na hombar tusi. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon dame i, sai atehon tangan ni Tuhan, lehon tu agonggomi. Di portibi on, baen ma, o Tuhan, hapaolas ni roha. Tu na marsangkit, tu na dang uli, gabe pangapuli i. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon dame i, sai atehon tangan ni Tuhan, lehon tu agonggomi. Di portibi on, baen ma, o Tuhan, monang maralohon dosa, dibaen gogomi talu musu i, sibolis pangago i. Hami tulangmuna saluhutna, mandok mauliate tu hamuna, di angka na uli na denggan naung pinasahatmu tu hami. Tu joloan ni ari on, sai sahat ma tamba ni hagabeon, hahorason, di hamuna saluhutna. Tamba ma pasupasu ni Tuhan di hamuna, sinur na pinahanmuna, gabe na niulamuna, tu horasna jala tu majuna hamuna tu tingki ari na naeng ro. Jadi, na mangihut tusi, tongkin nari, pasahatonnami ma ulos panogu tu hamuna berenami borunami, naung mamungka parsaripeon, manogu na uli ma on, manogu na denggan, manogu pasupasu ni Tuhan tu hamuna, asa songon na dokkon ni natuatua ma dohononnami, asa bintang ma na rumiris, ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Tamba ni pahompunami si Rahel. Anak pe na risip di hamu, boru pe tung torop, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Amang, sahat ma hamuna horas jala gabe. Amang parmusiknami, baen ma musik na hombar tusi.